Channel YouTube Anak Temuai Palan Ensera Kitai. Nya iya udah datai anak temuai udah bemunyi tabuh iya. Anak gaga kita jauh-jauh uji ini kita kangau ke diatu. Nya anak temuai datai nusi ensera enggau jerita. Tabi bala menyedi begulai baru kitai ba channel YouTube Anak Temuai Palan Ensera kitai. Meri selamat lemai bala wai nyedi. Au nama enda kini perambu tauka program kitai sehari tu tadi dah. Bisi mindah ke bukai. Arap ke bejalai enggau mujur mega. Lalu pia mega baka selama lemai tu kitai meruan begulai baru mendingka tampung ensera tiga dara bajik kitai kujung ke agi ba tusun ke 22. Arap ke bala kitai enti tadi meruan nganti mega baka kelemai tu laban pagi tadi kitai enti tadi dileka ke aku mekang mekang neh. Nya baka nya meh iya arap kita enti tadi enda leju ninga aku tu ke kuchah kuchah pagi enggau lemai tiap hari au. Tang kati ku enggau deh laban aku tu tadi endang sigi rindu nusi ensera merindang bala kitai semua. Ukai reti aku tu tadi nemu au enda. Aku endang sigi enda kala ngumbai diri empu nemu sigi enda kala ngumbai diri empu landik tang nguji belajar laban aku ngasai diri rebak baru. Ngelawai nyadi. Baka nya iya au. Au nya alai beri besai agi speaker kitai neh. Tumpil agi speaker ke besai lemai tu. Nadai ngawa pelaba ke aku kitai bepasang ke utai keraga. Pama tadi enti sema kitai di rumah panjai bisi line internet ku aku tadi. Buka YouTube lalu peda. YouTube channel anak temuai. Ah mayuh ensera dia. Lemai tu mega bisi enda pia. Oh ngena endar wai sepiak nya neh. Lemai beketu ninga ensera pia ko bala sida ibu. Nya baka nya mah nyangkung orang ke di bilik sepiak. Chapuh kitai rindu agi laban mayuh ke ninga tak duduk dugau-dugau nya nunga telefon siti nya udah pama mega sebelah kaki lima sebelah tanju pia ke nyambal mega. Enti lemai beketu ku aku tang enti nyu malam pukul tujuh pukul lapan lagi nadai ga jaku enda pia. Nya. Ha lalu berengkah kitai. Ha nyadi pagi tadi ba tusun ke 21 aku ninggal kitai senentang sida di menua Kerangan Peris iya ka merambu deka meringga mulung. Kena jauh ari rumah panjai sida mega. Enggi tuai rumah sida iya empu. Iya mah lebuh datai hari enu sida enti ke nurun deka meringga mulung. Dia deh tudah mujah lalu niki iya ke sadau nya kin laban ke madah diri deka mupuk mega ngagai anak dua iku deh. Endu Runai enggau Endu Lenjai. Nyadi endu simai kitai udah belaki bala wai menyedi au. Jadi belaki enggau Jarai Bujang Lelingai ngembau di tatai serarai umai Bujang pengumbai mai bambai Bunsu burung ruai iya tadi. Din mendu simai kitai enda pulai ke menua sida. Datai da mujah kenu di sadau nya din iya perlu bejaku enggau anak dua iku nya munyi tu. Anak. Enda mindah seduai sehari tu enda pia. Nyadi kenuai indai kita ka enggau kitai serumah meringga mulung dana enda jauh nyi ari ulu rumah panjai kitai dibai tuai rumah. Ditu meh seduai lagi. Semua utai diempa udah di panduk indai seduai magang ti sema seduai ka makai utai manduk kediri lagi anak nibuh nurun ke tanah nya. Ti amat enda mindah. Pia ku apai. Au deh apai enda kenduai aka tu mindah lagi. Tak ditu meh kenduai baka selama pia ke du lenjai. Aa nurun da mujah enggau bini mensi nitih sida serumah pagi nya meringga mulung deh. Amat tak chapuh sida tadi laban ke mayuh tubuh. Iya meh lebuh sida ke datai ba madang mulung dia da tuai rumah lalu ngasuh mujah tadi milih meh mereti ke ni ke manah agi ni ke bisi isi agi nya tebang kitai igat pia ko. Laban Mujah tu endang sikar bala wai menyadi. Lalu mansang nya tadi. Lalu ditebang iya mah pun mulung sepun ngena kapak menya tadi. Meringga mulung tu. Nyadi sida serumah ke bukai pun pia mega kelebih agi sida ke indu lalu begaga ke tempara mah. Lalu begaga ke palan bukai endur ngindik mulung, ngelunjak mulung endur marut mulung laban ke dibai tikai senggang tadi ke nya mah. Kala aku enggau orang meringga mulung nyau empelah au. Rindu amat eh tubuh bebela mayuh. Amat tak bumba-umba enggau pangan nyunda berasai ah. Sehari-hari nya marut mulung udah nya ngindik mulung tadi. Ulih mah. Udah nya lubai pulai nyadi rampang tadi galau dikena meri babi tu. Kadang tadi enda dulih kisi lalu dibai aja meh nya tak dijembui manah tepu ba guni nya. Enti kami suba ku aku kena meri babi kena ngulai si babi tadi. Ka amat babi makai mulung nya. Indah enda di kampung kin pa enti mulung tubang udah tembu laban babi enda pia. Kenya mah. Aa nyadi enda lama alai sepun tadi ke tubang udah nya lalu di lumpung sida manah lalu dibelah lalu diparut laban tubuh ke mayuh enda sigi nadai lama. Iya menyuh pin tengah hari tembu sepun nya dibela sida serumah. Meda pengawa sida ke mujur bendar ga sehari nya dia tuai rumah lebuh sida ke merarau mega lalu nanya bala ke bukai sekali ke agi ka nebang sekayu da agi mah ku jaku tau ke enda. Baka ni ke runding bala kitai tu tumu ga kitai tembu agi nebang kitai sekayu pama mah agi ti sema kitai ka ngempu pama agi tang tu chukup ga dibagi kitai ke udah tembu tu pia ku iya. Ooh nadai nya salah deh tuai ah. Aku tu pemai orang aja tu. Kati ko kita da indai langat agi ka bebela ke mulung lagi agi ka ngereja pia ko pai tuai siku nanya indai orang meh nya indai langgat tadi. Ko kami ke indu tu deh wai tak tebang aja dia ulih kita. Ni nya lagi da ne wai pia ko. Lekik lekik ga sida ke indu tadi tak betundi enggau pangan diri. Ninga bala sida serumah tadi agi ka meh nya nebang mulung dia tuai rumah lalu bejaku enggau Mujah ikan ngerimbai duduk di tisi. Bekeni ko runding nuan Rigat? Nuan mah agi nebang sekayu da mah agi. Kala nuan landik ke kitai pia ku tuai rumah. Nadai bejaku orang empu peda telu angkat binching kapak. Lalu ngelawa pun mulung sepun besai agi nya tadi ari ke udah diulih sida ari udah tebang ne iya ga tinggi. Anda che chamang da lalu nebang metudah mujah tu meningga mulung ko kitai. Nyadi ko ensera bala wai nyadi dia da lebuh maya pun mulung ai ka ditebang tudah mujah nya nyau betengan mah. Tampai ga tumbang dia dia bisi tepeda ka darah nya ba abi pun mulung nya. Nyadi keterubah iya enda ibuh diorang empu engka jari diri ke bisi telih menya pia ku iya ga tauka utai bukai ke bechura mansau nya baka darah enda ibuh iya. Nya majak iya nebang tanda mukai mukai ko ensera. Lebuh maya pun mulung nya tadi ke deka tumbang lalu tekala nya mega dinga nyerauh rauh nyawa orang sida ke indu enggau sida ke lelaki mega madah ke rumah panjai diri empu udah tumbang laban ditebang orang. Nyadi munyi sura nyawa orang nya ke manjung tadi pia ke nyabak menya au. Tunga ngagai puchuk mulung nya datah nya din. Bala wai nyadi nya. Sapa ne orang ke empu berumah dia. Ba iya chukup nyelai. Nya. Tang mah amat meh inggar enda ga nyawa orang ke manjung pia ke nyabak datah nya din semina siku mujah aja ninga. Sida serumah ke bukai nyengkaum bini mensi nadai ninga. Laban nan tu jauh ga sida tadi. Au semina ngerari kediri empu enggai ke kena tinggang pun mulung nya enti sema rebah aja mah sama dia da. Rebah memulung udah nya dia tu merentum. Nya berenyang tanah di kandang menua dia. Nya udah iya. Amat tegar igat nya nebang mulung pia ketuai rumah. Sida ke bukai tempik jari gaga de lalu mansang sida ke lelaki tadi deka ngelumpung mulung nya mah. Lalu melah iya ngambi ke nyamai ga marut. Tang meh tudah mujah mengkang deh degi ba pun mulung nya dia. Lebuh maya iya ke deka nyingkang mansang ngagai bala sida serumah iya ke benung kisuk mega deka ngelumpung mulung tadi dia iya ngasai ke kaki iya tengai nyadi mindah. Mengkang meh nya reti. Amat meh menua nya dia deh, paya deh. Tang enda ga datai terunjam nampuk buku ali mah nya. Sigi gi ulih nyingkang meh enda pia enti kitai berati ke tang tu. Tak mungkal enda engkebut eh kaki mujah tu. Baka ke bisi orang masung tauka nagang iya mega. Nguji baru iya deka nyingkang tang banga enda ulih nya mah ngujung ke iya enteri lalu tetungkam. Dinga nyu manjung bini iya mensi meda laki ke bekenya tadi. Nyadi jari tudah mujah tu agi megai kapak ai ke dikena iya nebang mulung iya. Seninjik bendar. Mimit da mah agi laban iya ke ngenyit rebah deh tetungkap. Dia deh mata kapak enteri tunga ke atas. Mimit da magi nyuka kena rekung iya empu. Bala wai nyadi nyau manjung bini. Apu! Iga nuan kenya deh. Apai sapit. Parai kitai laban nuan tu pia ku bini. Nyau ngetu sida serumah. Kai ne benung kisuk nya tadi. Malik sida ngagai tudah mujah. Meda mujah tetingkap ba paya dia. Jadi sebiak mengkang megai kapak nya. Nasit bendar enda kena rekung tadi. Sigi bebadi nyawa enda pia. Lalu berumban bini iya ngelawa lalu diambi iya kapak tadi iya kia ke tisi lalu deka ngangkat ke tudah mujah mega. Nyadi, bala wai nyadi lebuh maya bini iya tu tadi ke deka ngangkat ke tudah mujah. Ulih ga angkat tang lebuh ke debai iya nyingkang mindah ari pun mulung iya dia enggai nyadi. Uhh, iya lapa nuan tu deh wai? Aram ne aku tu ngiring nuan. Nama ga ngenan diri ditu dah. Pia ku Mensi tadi nganu laki muja. Eeh deh wai kumbai enda nya malai aku tu ke tetingkap tadi. Enggai nyadi mindah kaki tu baka ke bisi orang masung. Peda dua nya pia ko muja. Amat ga bala wai nyadi. Tang kunduk deh orang empu baka ke deka nanggung kaki kiba iya. Tak enda kebut-kebut enda terangkat nya. Ooh alit ati seduai melaki bini. Nya lalu beguai mah tudah mensi tu madah sida serumah sama nyaup mindah ke mujah ari nya. Ooh ni kitai serumah hah. Uji saup nah kenuai tu peda kita. Wai laki aku tu tak mengkang ditu baka ke bisi orang masung kaki lebuh ke ka mindah. Saup nah kita ke lelaki ya. Nyampat kaki pia ko mensi. Ha lu nyau sida ke lelaki belanda kia. Nya mako ensera bala wai menyadi. Laban tubuh sida serumah ke mayuh mega enggau orang meringga mulung sehari nya. Sepiak kiba enam iku, sepiak kanan lapan iku. Nguji nanggung kaki menya. Ha? Nanggung kaki mujah. Tanda kebut-kebut tak mungkal nadai nginsit nya. Banga tak teguh endar nya dia. Tak engkerambit menya. Enda pia? Meda ke bekenya tadi nyau takut sida serumah. Ni ke panchar agi bejaku enda berasai tepansut ke jaku munyi tu. Nadai meh kitai sehari tu dah. Nama ga penusah nuntung baka tu. Nasit endar ga aku tu tadi enda meringga mulung nya. Enti aku tu ke nebang tadi nalah aku baka Unggal mujah nya mengkang dia pia ku sida ke laki. Sida ke indu pun sebaka. Nama ga pengawa mujah nya dia deh wai. Kada enda bisi antu nguan pun mulung nya. Parai kitai lagi pia ku sida ke indu. Ni ke kesal agi nyau nyabak. Enda nemu utai ke deka digaga. Au enda lama udah nya dia da tuai rumah lalu mansang ke ngagai tudah Muja ke mengkang degi-degi mega ba pun mulung ke udah ditepang. Datai iya dia kenu iya pelalu nguji mega mindah ke Muja tang bangat enda ulih. Nya alai lama iya mening mua Muja. Igat bisi pedis nuan Igat. Pia ku iya terubah nanya. Nadai aya ah tang tu mah. Kaki aku ngai mindah ari endur tu. Pia ku Mujah ga nyaut. Enti pia igat ngetu dulu kitai ngeja pengawa meringga mulung. Lagi maku mutar ke igat anang irau nuan pia ketuai rumah. Iya iya mah orang ke ngemai sida serumah meringga mulung sehari nya enda pia. Lalu iya mega ke ngasuh mujah nebang mulung ke sida. Datai tuai rumah enti ba palan bala mayuh dia dia lalu bejaku enggau sida lalu ngatur mega. Nyadi baka tu iya. Nyadi aku tu dulu pulai ke rumah panjai ngulu sida ke indu lalu ngemai mulung ke udah ulih kitai mega. Tang kita ke lelaki nibuh enggau pulai dulu ditu meh kita nguan igat mujah nya. Anang ninggal kia kita lalu anang ga mindah ngapa. Nganti aku datai baru kitu. Pia ketuai rumah. Nyadi sida ke bukai, sida ke lelaki nadai ga mih jaku. Nyau meh sida tadi mansang ngagai mujah nya kin. Bisi keda nuduk kediri empu ga ba lumpung mulung aka empai deh bela sida tadi. Tuai rumah lalu ngulu ke sida ke indu pulai. Nyadi bala wai menyadi lebuh maya tuai rumah ke datai di rumah panjai sida ngulu sida ke indu nganjung ma. Dia dia pelalu mansang mengagai bilik sida Mujah empu deka madah ke anak iya senentang penusah ke udah nuntung apai lebuh sida serumah ke meningga mulung sehari nya. Datai ba mua pintu sida Mujah iya pelalu nyapa ari ruai. Uchu, oh uchu. Bisi dia seduai iya. Enti sema bisi ninga aku tu ke nyapa. Kitu dulu seduai. Apai kita ah bisi bulih penusah lebuh maya kami meringga mulung. Pia ku iya. Ninga endu Runai tu bala wai nyadi. Endu Simai ah endu Lenjai enda laban iya ke benung tinduk mega tengah hari nya. Lalu nyau iya nurun enda ngerak menyadi tadi. Lalu tukang ke iya pintu ruai tilik iya. Lalu peda ketuai rumah. Nama utai deh aki? Pia ku iya. Ih, nya mendu ah. Apai nuan. Tak ngai nyadi nyingkang lalu ngai mindah ari pun mulung ke ditebang iya. Bedau din maya uchu ah. Bekeni ke enggau nya dah. Pia ketuai rumah nyu munyi tanya anak mit. Laban sida serumah ke dia tadi. Semina siku aja meh orang ke tau bisi aki manang dia. Tang iya tadi lalu apin pulai. Nyau bejalai jauh meh nya ngagai menua orang laban ke diambi orang belian. Nya alai enda ngangau ke iya enda nguna iya. Ngai enda meh nya ga aki manang tadi ke bisi mindah ke bukai enda pia. Tang nadai ga utai ke nyadi ke nuntung sida seri nya disadang enti sema nemu lapa ga enda pia enda ke ngasuh aki manang tadi mindah ba iya. Enda aku nemu da aki kita ke tuai lebih agi nemu ari kami ke biak tu. Tang aram mah ngulu ka aku nuan aki ka meda pendiau apai din kasih iya pia ku endu. Runai laban ke berumban baban tadi. Dia da lebuh maya endu Runai tadi ke mupuk diulu ketuai rumah mansang kin baru ngagai palan alai sida apai ke meningga mulung. Enda iya ingat ke endu Lenjai ke bedau tinduk din disadau sida iya empu. Aaa mupuk seduai ke endu nya. Empai tu bangat lama nyu datai ga seduai laban kena jauh segulung nginsap mah segulung dua ruku ko kitai kena nyema penyauh kira pia iya. Datai da endu Runai tu tadi meda apai iya tak mengkang degi-degi dia mua lalu bebali puchat kelat nya bala wai nyadi baka ke lemi tulang. Nyau puas mia tadi ka tumbang lebuh ke bediri. Beguai tudah andu runai tadi belanda ngelawa apai. Kasih nuan deh apai. Iya lapa ga nuan baka tu dah. Pia ku iya. Nyau nyabak iya udah nya. Indai iya pelalu mansang mega alum merap. Beberap sida tiga menyanak tadi. Ya. Dilengka kitai dulu sempa rampa pinang ba bala wai nyadi sida serumah anak iya runai mega eka bedau nguan mujah eka mengkang ba pun mulung eka di tebang iya sehari nya. Kitai nyu pulai dulu au ngenang tudah endu lenjai eka agi tinduk di sadau sida iya empu ditinggal ke endu runai. Nitih ke apai. Jenak amat orang indu tinduk bala wai nyadi di sadau nya din. Amat enda nemu utai. Baka penyenak kitai tinduk malam kira pia. Au lebuh ke tinduk entadi lantang amat ga. Endu lenjai tu nadai ga di empa nyamuk ditutu kerengit. Tang mah. Lebuh maya hari ngalih ke lemai, empai gia dani, dia da endu lenjai lalu bulih kenyap lemai hari nyelai amat. Ukai malam bala wai nyedi ba iya, ko Ensera. Ba kenyap endu lenjai lemai nya, dia dia bisi meda bala orang baka ke ngerari kediri baka ke pindah daripada iya. Nyadi sida agi indu ketebal agi bema kana mit pia bebincing ke utai bukai mega sida ke lelaki mata nyau meri bia pia ke ngesan giling tikai meh sida tadi. Ho enggau utai bukai mega baka ke pindah. Nyadi indu lenyai tu tadi lebuh ke meda orang mayuh nya baka ke benung duduk ba atas punggu siti iya. Dibabas meh nya meruan jalai ne tadi. Tai enda nemu dini menua nya enda ngelala dia. Nama pengawa orang tu ah. Hari ni ga sida tu ngelari diri empu. Siang hari baka tu. Pia ku iya. Nyadi bala wai menyadi enda tudah endu lenjai tu berani nanya. Laban iya bisi meda penyelai pendiau tauka selangkuh tubuh bala orang nya tadi. Kira bisi iya betubuh 20 iku mah sida ne. Sida ketuai au laki indu enggau anak min mega. Nyadi ko ensera, ari ke dipeda endu lenjai kitai ba kenyap iya, lemai nya tang ba kenyap dalam nya siang hari ke meda orang nya. Baka nya ko bala wai nyadi au. Bisi penyelai tubuh orang nya enda sebaka baka tubuh kitai anak mensia tu. Nyadi peninggi sida entadi enti kitai ke lelaki kendang umbas iya ga tubuh tuntun tusu mah. Kira bisi ngeniga empat kaki baka nya mah. Au. Kena enda baruh agi. Pending sida nya tadi ridau nyadi pala tadi endang bujui ku kitai tadi. Nya baka telu manuk dah. Udah nya tadi. Tunjuk kaki tunjuk jari pandak, kaki mega pandak. Lalu pia mega ba entara idung enggau mulut kitai mua ari atas tu nadai sila dia. Mata sida mega melut. Utai bukai sebaka magang. Lalu pejalai sida mega chukup iya penyelai. Nyelai baka ni nya Igat, unggal menyadi pia ke bala kitai. Au nya mah. Enti kitai berati kitai mensia tadi lebuh ke nyingkang ke mua tadi sigi tai tunjuk kaki dulu ne pia. Tang tu enda. Bala orang ke tubuh 20 tadi ke dipeda endu lenjai baka ke bejalai surut. Belakang tunga ke. Nyadi tunjuk kaki tunga ke tumbit nyadi tumbit tunga tunjuk kaki ko agi ah baka nya iya. Nemu kita pelaba ke aku dah bekeni ke gaya nya. Nya mendu lenjai amat tak ga getar dia lalu berumban iya belalai dalam babas nengkila ke orang nya. Enggai ke dipeda sida. Ih nama mutai tu. Antu orang tu pia ku iya nya. Laban ke kelalu takut entadi nyau ke getar tubuh andu lenjai lalu kenyap nangka nya aja mega lemai nya laban iya ke tadi nyau tedani. Peda te peluh mampuh tubuh iya. Nyau jempuh. Sebelah tikai kalai iya tinduk. Lebuh ke dani lemai nya dia deh gaya hari dipeda endu lenjai disadau nya din sigi utai nyudah sumba silau salah kelala ku jaku kitai. Tang mah apai enggau indai sereta menyadi tuai endu runai lalu nadai datai enda pulai nadai di bilik sida empu lemai nya. Nya bala wai nyadi baka ni ko peragam ati bala kitai ke bisi ninga baka ke lemai tu ba tusun ke 22 sapa orang ke dipeda endu lenjai nyeba kenyap lemai hari deh. Buah ke tinduk. Nyelai amat pendiau orang nya enda pia. Lalu kati ko apai sida mujah nyeda. Agi mengkang din iya tadi lalu enda ulih mindah. Sekali ke tiga bengkah utai tu tadi besangkut paut enggau pangan diri. Nyadi keterubah iya lebuh maya pun mulung tadi ke rebah dia da mujah bisi ninga nyawa orang manjung enggau nyabak iya begau ne datai nya din tunga ke puchuk. Udah nya lebuh ke deka mindah tadi enggai nyadi engkebut kaki enggai nyadi nyingkang baka ke ditan ke orang. Teguh amat. Nyau tubuh enam tubuh lapan orang tadi ke nguji nanggu enda ulih. Lalu anak iya ke pemadu biak endu lenjai mega bulih kenyap lebuh ke tinduk lemai hari. Meda orang tadi baka ke pindah baka ke rari. Nya. Anti aja au. Ila meh kitai nemu. Laban pia mega ensera tiga dera bejik kitai baka kelemai tu kira ke lengka dulu nangka tu. Beri meh komen di baruh video tu engka tang ngena kini peragam ati bala kita bala wai nyadi. Sigi baka nya aku au. Kita Ukai diasuh aku semina ninga aja tang mah. Lalu berati ke mega nama utai ke nyadi udah tu ila. Nya rindu amat aku tadi laban ukai semina aku siku tu aja ke ngenang bala sida mujah bala sida mensi endu simai endu runai endu lenjai kitai. Kita meh enggau aku au. Amat mensera kita tu semina digaga ditempa pia aja tang nyu idup iya laban kitai. Nyu tiap pagi tiap lemai kitai ke ninga, kitai ke ngenang nyebut sida iya. Enda pia? Tang nya nadai ngawa, tu semina nyadika pemerindang kitai ba channel YouTube Anak Temuai. Au. Ooha nadai ngawa kitai bala wai nyadi. Gerai nyamai meh kitai tadi mujur belama mega ba semua pengawa iya ke bisi di kereja kitai. Meri besai terima kasih ngagai bala kitai ke dah ninga nganti kitai ke betemu baru mega ba awak ke bukai enti nadai penanggul pagi pegila kitai deka ninga ke tampung ensera tiga dera bejek kitai ba tusun ke 23 lalu deka nemu mega sekali ke nya tadi tiga bansa utai ke ku tadi tiga bengkah utai ke nyadi bisi sangkut paut mega. Sekali ke ulih kini mujah kitai nya mindah ari pun mulung ke tebang iya lalu nama mega reti ke nya eka dulih endu lenjai lemai nya. Tau share mega link video ensera kitai tu ngagai bala kitai ke bukai bala wai nyadi ngagai bala ibu aya aki ini kini ipar wai menyadi kini tauka petunggal kitai ngambi sida enteri sema bala nemu mega sereta ampit ninga ensera Iya ka bisi dikeluarka aku ba channel YouTube enda temai tu laban bisi ensera ke bukai udah ulih didinga kita udah tembu deh tusi aku baka ensera Bujang Burak Betering Sapit, ensera Manggai Jadi Enggau Bunsu Sawa, ensera Ungting Anak Bunsu Tilan, ensera Dara Sumbuk Lalis aaa enggau ensera Bujang Selanggang enggau Bujang Rirang. Bisi mega Cherepin Iban Cerita antu mega bisi, cerita amat nyadi mega bisi, cerita jenaka Iban mega bisi. Buka channel YouTube enda temuai, ah pemilih kita ni ke dikerindu ke ati nya ga dinga. Enti sema nya tadi ensera jerita kini tauka cerita tadi manah didinga kita ah padah meh bala kitai au ngambi kitai tadi sama ulih beperindang ba channel YouTube enda temuai tu laban tu mah palan ensera kitai. Meri besai terima kasih sekali agi ngagai bala kitai ke udah datai udah sangkai mega baka ke lemai tu ninga ke ensera kitai nunga anak temuai duduk di ruai nganti kitai ke begulai baru beperindang baru kena ke pagi pekila. Au mupuk aku. Udah abis dia agi bela.